Waisini aming kwmamani 2 din wngkha. Tini sokphaikha nogo pura totra omtwi hai mane kesepjak pura bolong wngkha na da hwno bwkhwi gwnang lai maliya. Thaijing phuru se 2 din ni pore se bo nogo sokphaio. Kosto wngjak khorang khorang paliya bini. Ma mwtaino sanmani phirogwi ri rohorkha. Bwkha srangkha tabuk se simba thwi tongo, 2 din thujaya ba sab chajaya totra kosom sukha bini. Jak. Oma kosto wng sukha bini o totra ni kumo dwkhwi pura tight wngjak totra sak sukha. O chwng mai chadi hinwi chini logi no mai chadi hinwi ri rwmani amo se duri o bwjak no kaisa taro khe khajak tamo se phatsa khe sajoni khari thangkha hwnkhe ba. Totra duri gwnang ba bolongo kwchai tongkha na tamo rihin chuka khorang bo chikon sasa belai bini khwsa khwnaliya naitugwi naikha nukjakya pura ma kapsukha bo kwrwini ma thaichungo nok ganti o phaiwi 2 din pore se mansukma phaiwi nok ganti o achugwi tongo hinkhe pungo pura totra kosorjak kha ta hwno pungwi tongo nainai mole bo se phat phat bamwi se totra ni o dwkhwino loose khaui khaiwi. Bini bono chajaknai rok rwui twi rok kharwi ta khe muthurwi rwkha tei ko. Kharmai sisa mai ma chajak chaliya 2 din ma ma thuliya kaham khe. Khotero mono na kosto wngjagwi tongkha bo mar khe. Hinkhe koi phumui songjak tei ko abo khorok bai khe toktwi baja rok bo tongo nokno phunuknai. Boksajak. Yang khe awang naigra bai koi phumui chakhwi yang khe toktwi baja. Jotono chabaikha tabuk chwng last motom wngwi tongkha awang mai chagrana mano tei aswk. পুরা খালি করছো? নিচে একটা ভালো মতো দিও, হ্যাঁ? পুরা চালাইতে চালাইতে দুইটা জায়গা টাইট করে দিছো তো? Tei siri tongo pabdano mui songnai eko phulkopi bai alu o jaga rabaijak omo khe eko mosola yang eko tei o jaga duita tongkhana o ihi duita omono serbai khe mui songsinai yang khe mai boksajak. Mui mungkha eko hokoni bagwi nukjaya se wngkha. Mairok chabaikha, hwnkhe taikhe mwkhango scrub phuljak, mwkhang rok subaikha khe thusinai, hwnkhe advance jotono no good night. Sini amino mamani belai khusi ang tini.